Cara membuat kalung dari daun singkong. Siapa nih guys yang kalian waktu dulu main kecilnya kayak gini? Caranya tuh mudah sekali. Pertama kita hilangkan dulu daunnya, tapi jangan sampai ke ujung ya. Tuh kita patahkan batangnya sedikit saja. Setelah itu kita potek-potek kayak gini ya. Kayak gini tuh potek-poteknya bersilangan ya. Jadi kanan kiri gitu sampai selesai sampai ujung daunnya ya. Nah kalau udah sampai bawah sini berarti udah jadi ya guys. Setelah itu kita cari lidi atau kita cari batang kecil aja buat nyambungin si ujungnya ini. Nah ini nih udah ketemu nih. Kita ambil sedikit aja, kita potek sedikit. Setelah itu kita masukkan kayak gitu. Setelah itu kita sambungkan yang ujungnya kayak gini. Nah kayak gini nih teman-teman, udah jadi nih. Mantap sekali kan? Keren sekali. Ini tuh mainan waktu aku kecil dulu ya guys. Siapa nih yang pernah dulu buat kayak gini? Komen guys buat mainan apa lagi